і прославне заступництво на святейшей завсюди Панни Марії, милостиво визволись нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Молитва до святого Михаила. Святый Архангел Михаил, бережи нас у змаганні, будь нам оборону, супроть спокуси і пастых злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией скинь пекла Шатана і інших злих духов, які на звук душ снують по світі.
і духа Твоїм. Сьогодні у супольності капуцинських виходиться спомін святого Леопольда Маннича, святора, вірні, знаного сповідника. Святий Леопольд родився у 1866 году у Хорватії, уступив у провінцію капуцинів в Італії. Там вельми шмат змагався за те, як стати святаром спочатку, після змагався за те, як бути місіонером, як об'єднувати християн Сходнього і Заходнього брата. Але волі Божої був послан на те, як служити людям раз покуту і поєднання, що чинив усю своє життя, терпливо служачи людям, бідним, пораненим, які приходили до Його. Сьогодні святий Леопольд може бути для нас прикладом відкриття того заправного спокою, про який каже Христос у своєму Євангелії. Спокою, який Він дає, спокою, який не має в собі нічого з цього світу. Спокою, який справді вносить у життя чоловіка лад. Сьогодні так само у світі відзначається День, Святого День медсестер, працівників, які змагаються, допомагають лікарям, допомагають хворим. Тому в інтенції усіх медсестер молиться брат Олександр. Брат Андрей молиться за Марка, о здоров'ї, потрібних ласках для його. Я молюся о потрібних ласках для Наталії, Ричарда, Софії, Поліни, Катерини і Тетяни. На початку цієї Євхаристії щиро просимо Бога за наші слабості і занепання. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою і словом, учинком і занятванням. Моя вельми велика. Тому прошу найсвятейшу, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Аминь. Усемогутний Боже, покорно Тебе просим, про заступництво святого Леопольда Маннича, надели нас щедро Твоими дарами и заховай наши часы в супокои. Проспав нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодарит в едности Духа Святого, Бог про все веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні прийшли у ліску юдеї з Антиохії і Іконії, і, подбухторивши народ, укамінували Павла, и вытянули его за город, думаючи, что он помер. Але коли вступили его в учень, он устал и увошел в город, и на другий день пошел с Барнабом у Дербе. У тем городе обвещали Евангелие и придбали шмат учнів.
Пасля вярнулися у лісту, Іконію та Антиохію, умацовуючи душу учнів і заохочуючи їх тримати у вірі. Бо нам треба пройти праз многие терпения, как увойти у Божие владарство. Рукопоклавши им у кожном костеле презбитеров, у молитве и посте доручили их Пану, у якого поверили. Пройшовши праз Писидию, прибыли у Памфилию, и, обвестивши слово у Перге, сошли у Аталию. Оттуль отплыли у Антиохию, где были доручены ласце Божией на справу, якую виконали. Коли пришли туди и собрали костел, рассказали, як шмат Бог учинив з ними, и як Он обчинив брамы веры язычникам. И долгий час заставались яны разом з учнями. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Сябры Твои, Пане, обвестят славу Твою. Сябры Твои, Пане, обвестят славу Твою. Нехай славит Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвещают. Сябры Твои, Пане, обвестят славу Твою. Нехай сыны человечьи доведаются про Твою могутность и проверишь славы Твоего владарства Твое, владарство усих веков, и панование Твое с поколения в поколение. Сябры Твои, Пане, обвестят славу Твою. Хвалу Пана будут обвещать мои устны, и нехай благословляет всякое тело, Его святое имя на веки вечные. Сябры Твои, Пане, обвестят славу Твою. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Христос повинен был терпеть и воскреснуть мертвых, как войти в свою славу. Читание Святого Евангелия по Матфею. У той час Иисус сказал своим ученикам: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Не так, як дає свет, я даю вам. Нехай не тревожится сердце ваше и не боится. Вы чули, что я сказал вам, а прихожу и приду до вас. Коли вы меня любили, то радовались, что я иду до Отца, бо Отец мой больше за меня. И теперь я сказал вам верно, что это станется, как вы поверили, коли это отбудется. Уже недолго мне размолять с вами, будете владар этого света, и он ничего не маю во мне, але как свет ведал, что я люблю Отца, и что чиню так, как наказал мне Отец». Это слово Павла. Хвала Тебе, Христос. Сегодня Христос скажет нам про спокой. А больше про спокой Он каже про зусім
ніж прывык гэта рабіць чалавек. І ён кажа пра зусім іншы спосаб увогуле рэагавання на розныя рэчы, пра зусім іншы, адметны спосаб быцця, існавання. Сёння я пачуў такую песню, здзіўленнем было для мяне, не ведаў, што такія песні спяваюць той групы, які я слухаю. І там была такая песня, сэнс яе быў у тым, што вось іхні Бог такі круты, такі магутны, ён змагаецца, ён перамагае, ён можа шмат чаго зрабіць, а наш Бог покорно на осле едзе насустрэчу власнай смерці. І так он описывае каліных богоў, розных вераванняў, і напрыканцы кажа: а ты не переживай, наш Бог, ён на осле едзе насустрэчу сваёй власнай смерці, насустрэчу тваёй і маёй смерці, і яна ўжо ў яго не уцячэ, таму што ён прыйшоў, каб перамагчы. Спакой не такі, як дае свет, я даю вам. Зусім па-іншаму. І сёння мы адзначаем успамін святого Леапольда, які з'яўляецца вельмі прыгожым, цудоўным прыкладам менавіта гэтага Божага спакою. Як апісваюць святого Леапольда, кажуць, што гэта малы чалавек з вялізным сэрцам. Святы Леапольд сапраўды, вельмі шмат змагаўся тое, каб быць спачатку капуцынам, потом святаром, таму што быў вельмі малого ўзросту, метр 38. Ён быў вельмі хваравіты, ён меў усе хваробы, якія можна было пералічыць. Ён не мог нормально вучыцца, ён ледзьве здаў святую тэалогію, каб стаць святаром. І то стаў святаром так званым адмісам, ён не мог казаць проповедь. Але ў сваім сэрцы быў вялікі. Настолькі вялікі, што ўсё гэта ператрываў дзеля таго, каб дайсці да аднаго цэлю, які меў сэнс. Стаць святаром, каб магчы кожны дзень маліцца аб еднасці сваіх братоў, якія разрозненыя, якія ваююць. Прысвяціў сваё жыццё для таго, каб маліцца аб еднасці хрысціян усходу і захаду. Ён некалькі разоў прасіў сваіх настаяцеляў аб тым, каб яны яго зрабілі місіянерам і паслалі ў яго родную краіну, каб ён працаваў на гэтай ніве, на ніве еднасці. Настаяцелі сказалі: не, ты будзеш спавядаць. І ён гэта прыняў. І вельмі доўгі час ён так служыў, маліўся ў Евхарыстыю, а пасля сядзеў у невялічкім пакоі, дзе прымаў людзей, якія раз за разам да яго прыходзілі, часамі чэргі выстраиваліся каля яго на гэтага пакойчыку, дзеля таго, каб прыйсці да яго і пакаяцца. Спакой, хаця не споўніўся яго мара. Усім сэрцам сваім ён прагнуў быць місіянерам, вяртаць людзей, уводзіць еднасць у жыццё двух цэркваў, якія тады былі варожымі, змагаліся. Але спакой Христовы, які завасціў яго сэрца, ён зрабіў зусім іншым в яго жыцці. Цудоўныя, прыгожыя рэчы, неверагодныя, але змог гэта зрабіць толькі тады, калі Леапольд у сваім сэрцы дазволіў яму гэта. Жыццёрыс святого Леапольда апісвае такі момант, калі ён у такім адчаю, у такой роспачы, таму што прасіў, каб яго паслалі на місію, яму заўсёды забаранялі, у такім адчаі з-за таго, што ягонае ўласнае цела, ягоны стан здароўя не дае яму магчымасці рабіць тое, што прагнуў усім сэрцам. І ён у такой роспачы падчас Евхарыстыі в пэўным моменце проста даверыў самого сябе і свой лёс Христу. Проста аддаў яго, кажучы: цяпер ты, Пане, рабі тое, што
що потрібно в моєму житті. І до того моменту я почав робити невероятні речі. Просто чоловік по людським меркам непридатный ни на что, только на полинование. А сьогодні він великий святий, який з'являється прикладом керівника духовного сповідання. І все це сталося тоді, коли він дозволив, щоб спокій Христовий загостив його серце. Не так, як видавалося легше, не так, як диктували, може, інші світ, так, як захотів Христос. Коли ми дозволимо, щоб Його спокій увійшов в наше серце, все в нашому житті стане на своє місце. Все буде так, як повинно бути. Буде так, як повинно бути іменно для нас, в нашому житті. Про заступництво святого Леопольда вознесем до Бога нашей соборной молитвы. Молимся за святый Костел, как усих людей он вел до святости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за бискупов и пресвитеров, как у едности со святым Отцом, яны клопотились про духовный рост верников. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, как по прикладе святого Леопольда я научилась верно служить Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех матей, как про заступництво святых, яны завсёды заховывали в своих семьях веру и вартости христианского життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о потребных ласках для Натальи, Ричарда, Софии, Полины, Катерины и Татьяны. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за медсестер и всех сопрацовников службы охоты здоровья, просячи, как Пан Бог подтримливал их у штуденной працы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о власти здоровья и Божьем благословении для Марка. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой души, как мы верно выполняющие обовязки своего покликания, содействовали возрастанию святости Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай ласкаво нашей просьбы и учини, как подтримані заступництвом святого Леопольда Івановича, ми щирим серцем служили Тобі в наших ближніх і отримали узнагороду вічного життя. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу обряд принял Бог Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог
прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Ласковый Боже, прими дары, які ми приносимо на Твой алтарь в день вспомину святого Леопольда Мандича. Разглядывай святую веру, отпусти нам грехи, и веди нас до небесной славы крас Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серця. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, каб мы заўсёды і усюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану святому Леопольду Мандичу, якого Ты даў як адданага пастора для Твайго народа. Прыкладам Яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, Яго словамі нас павучаеш, а праз Яго заступніцтва атуляеш нас Твоей опекой. Таму за анёламі і усімі святымі мы прославляем Тебе, разом з імі ускликаючи. Святый, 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 а Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просім Цябе, освяці гэтыя дары рассудку Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў такі падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чтаем Твоего преступления. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одному. Pamiętaj, Panie, prowiaszczu poręcznienie we всім świecie. Udoskonale Jego любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством. Пам'ятай так само про братові сестер наших, які опаздують надію на воскрешення, і про всіх, хто Твою ласку дошел з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, измилуйся над усіми нами, как мы заслужили удовольствие вечно, ведаючи на Святейшей Богородице и Панной Марии, со святым Юзефом и Авраамиком, со
святыми апостолами и всеми святыми, якие с веку подавались Тебе, как зими, мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и во Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и не являемся тому, осмеливаемся казать. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от всякого беспокоя, чекали исполнение счастливой надеи и Христе избавца нашего, Иисуса Христа. О Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не изважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкав згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и голодаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пан, нехай завсюду будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Вось, Пане Боже, вось той, хто бере на собі грехи світу, благословленные, покликанные, належав Его. Пане, я не вартый, как Ты пришел на меня, а ведь скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Якого Господар поставив над слугами своїми, давати їм спожити у відповідний час.
Молимся. О всемогутный Боже, в день святого Леопольда Ты возмостил нас на святой гостине. Обнови, Отцу наши духовные силы, как мы заховали непорочным дар веры и шли шляхом избавления, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Я благословить вас Бог всемогутный, а Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в упокой Христа. Дякуємо Пану Богу.